Rama Sompa sudah. Lillahi ta'ala Kuhinggilatia wahanamu Kemenapanan nawayan lillahi ta'ala Kuhinggilatia wahanamu tebatu aja kalamu wahadamu Tobimu tanggulnya buat bicara samoha Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Langsung baca dulu kan? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pelan-pelan. Kiri, kiri. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Selamat menikmati. Silakan. Tadi air masing-masing ya.